Kɛ ɛ mal kɛ nhiam. Mi liŋi jɔw mɛ kɛ ci video mɛ ci tuany kɛ cɛ ben kä Nuer Online Tech. Kä liŋi jɔw dɛ right now. Riw jɛ video mɛ ci tuany baŋ. Tuany jɛ ko te mi go̱o̱ri ni wä deri ŋa̱c kɛ kui̱ YouTube channel. Kɛ duɔ̱p dan in deri yo̱o̱ deri kɛ jɛ kɛ jɛ. And the question is, ɛŋu mi go̱o̱ri jɛn wä deri yo̱o̱ deri kɛ mɛk kɛ YouTube channel? Main purpose kä ji̱ ŋu? Ko dɔ̱ŋ mi kui̱ duɔ̱p dan deri lɛt kɛ jɛ. The reason why lɛt kɛ YouTube ko deri yo̱o̱ deri kɛ jɛ kɛ jɛ. A kui̱ ŋu kɛ? Okay. Ɛnɔ. Why do you want to make money on YouTube? Deri rɔ thiec kä ruadɛ. Why do I want to be on this platform cɔal kɛ YouTube? A duɔ̱p diɛn. So diɛw jɛ deri yik ti kɛ force mi kuci carry ɛn wä bi channel bi jɛ lɛp kiɛ bi YouTube bi ta̱a̱ lɛt kɛ jɛ bi ŋa̱c. Dämaar kiɛ nyimaar liŋ ruacɛ mɛ la ti diaal a lat kɛn ikɛ. Ɛn wä bi lɛt ki YouTube channel bi yo̱o̱ bi kɛ make thin go̱o̱rɛ lat. Ci lat itɔt go̱o̱rɛ lat mi di̱i̱t. Whether you are beginners or you already have a YouTube channel, duno kui̱c duɔ̱ɔ̱p dan der wä nhiam kɛ jɛ thiec rɔ duno a duɔ̱ɔ̱p a diɛn mi bä channel a bä jɛ pith kɛ jɛ mɔni. Kɛ ji̱n go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ti kɛ good understanding kiɛ knowledge about how YouTube work. Kɛ YouTube mi kui̱c dan lat dan lɛt ɛ jɛ a duɔ̱ɔ̱p a diɛn bi earning bi jɛ tok kɛ jɛ mɔ. Kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri lät deri diaal kɔn tin lat kɛ kä YouTube deri kɛ kulɛ ŋa̱c. So ni ciaŋ mi ci wä kɛ la la tëëkɛ subject ni ti bi guɔ̱ɔ̱r. Bi kuën kä kɛn subject ni tɔ̱tɔ̱ kɛ bi kulɛ pa̱a̱th. Ɛn mi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r a duɔ̱ɔ̱p diɛn deri pa̱a̱th kɛ jɛ mɔ. Thilɛ way out. Okay. A nyɛ ŋuɔ̱n bi ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö bi yio̱w bi kɛ jek kä YouTube kiɛ bi lɛt kä YouTube. Ɛnɔnɔ. Ci ɣöö bi yio̱w bi kɛ jek mi ti kä YouTube. But gua̱a̱th ɛmɛ, you are building a life you want. Ko ɛ jɛn gua̱a̱th dan bi rɔɔd engage thi̱n kɛ naath, bi rɔɔd ŋa̱c kɛ naath thi̱n. You are building a life. Ci bin ŋa̱r ji̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛt ni jɛ ɛ lo̱ ɛŋu ɛ la̱t kä ji̱. Tha̱a̱ŋ nath go̱r kɛn ni financial freedom. Others go̱r kɛn ɣöö dee kɛn family ni kɛn dee kɛn support. Ɛnɔnɔ. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti lät YouTube kɛ passion. Jak kɛn YouTube kä bä bɛ la career, ɛ lo̱ bɛ la job kä kɛ kiɛ la̱t kä kɛ. They treat YouTube as a office bä kä kɛ lo̱ lät di thi̱n. Ji̱n go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi reason dan ti kä YouTube kɛ jɛ bi ŋa̱c. Ci ben kä YouTube baŋ ci dund ben walɛ kɛ yɔp lo̱ jɔk. Ci YouTube cɛ jɛ bi nhɔk cɛ bi lät kä ji̱. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri YouTube deri jakä kɛl kä lät ku tin kɔn lät di. Ɛnɔ. Komi mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kä ci nhɔk. Deri mal jiɛn thi̱n. So go̱o̱rɛ something mi bi ji̱ motivate. Okay. Kɛ ɣöö bi kulɛ lät. But mi ji̱ ram mɔ just la mal a give up. YouTube ci gua̱a̱th kɛ kui̱du. Cu lät kä YouTube wër kä mi dɔ̱diɛn, wër kä platform dɔ̱diɛn. But mi ku YouTube ku jɛ treat alo one of your things that you like, your favor. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛ something guic jɛn ɣöö ku ji̱ motivated ku bi lät. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi support ni family du kiɛ bi support ni rɔɔdu kiɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ la gua̱a̱th mi bia bi thi̱n ciaŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi rɔɔdu moc kɛ kɛɛl. Ɛn kua YouTube kua jɛ treat alo one of the thing mi luäkä. Ɛnɔ kä luäkä society, kä society dä kua jɛ luäkä jɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱eecɛ thi̱n kä latdä ŋuan tɔ ŋuan thi̱n. So jäkä jɛ ɛ kɛl mi bä luɔ̱th kä bä policy dɛ bä jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö the moment ci YouTube policy ci jɛ violate ba jɛ juɔc ki YouTube. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi tin kɔn lat kɛ kä YouTube bi kɛ ŋa̱c. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi yio̱w bi kɛ tok kɛ mekɛ jɛ. But mi ci YouTube ci duɔ̱ɔ̱p dan lɛt jɛ ci bi ŋa̱c, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi bi yio̱w bi kɛ mekɛ jɛ kä YouTube. So remember, YouTube tëëkɛ dup ti ŋuan ni jɛ kɛ yio̱w kɛ jɛ. Okay? Mi ci ca ji̱ guɔ̱ɔ̱r ɛn i̱ cop kɛ ki̱th 1000 subscriber, ba tik ɛn ɛmɔ ba cɔl ɛ kɛl. Kä ji̱n mi ca video ni ku ca kɛ guic kɛ tha̱a̱ŋ di cop kɛ 4000, deri lar ni ɣöö tha̱a̱ŋ di 4000 bä kɛ jekni. Deri kɛ jek mi lät di lo̱ŋ kä go̱o̱r tipni kiɛ tin kɔn tin nyuɔ̱th kɛ na duɔ̱ɔ̱p dan deri YouTube deri jɛ grow kɛ jɛ deri cop. Okay? A lat ni jɛn. 4000 kɛ hour. Lo pɛrɛ ko mi ca video ni ku ca kɛ guic ɛ 200,000 people. So deri kɛ thuk kɛ juɔk, deri kɛ thuk kɛ pay, deri kɛ thuk kɛ ruɔ̱n. Ku depend kä lat dan lät di jɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lät di mi nhɔakɛ kɛ jɛ. Ko mi lät di mi nhɔakɛ la jɛ a guɔ̱ɔ̱rkɛ, but mi ci nhɔk. Then people bi kɛn i̱ ba̱ny piny, ci kɛn bi go̱r ɛn ɣöö bi kɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r. Mɛn rɔ diɛn bi keep in mind bä, go̱r jɛn ɣöö bi jɔwdu bɛ la clear all the time. Video di bä bɛ la clear all the time. Ko video mi ti kɛ quality nhɔakä jɛ YouTube la ka̱n a recommend. But mi thilɛ ji̱ equipment, use your mobile. Cɛn use ni mobile ɛn tɛm right now. Right kɔn kä my mobile. So bi go̱r ɣöö di bi YouTube di bä bi use kɛ yɛn duɔ̱p mɔn. Tëëkɛ dup ti ŋuan ti deri video deri kɛ la̱t kɛ jɛ. Deri a wi̱i̱ ɛnɔ, bi video bi jɛ la dɔ̱ŋ. Mɛ nhiam, just remember, ɛŋu mi ci pick, ɛŋu mi ci kuany ɛn ɣöö bi la̱t kä YouTube. Mi gɛɛ ji̱ bä, you can inbox me. So mi nhɔk mɔ, mi la passion kä ji̱ mɔ, mi deri la̱t dɔ, kiɛ mi la luäŋ kɛ la̱t mɔni, deri use. But min go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö use ni YouTube kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Go̱r jɛn ɣöö bi YouTube bi benefit ɛ bi jɛ ŋa̱c, then bi kulɛ tok. Mi kɛn benefit ɛ kɛn yɛ ŋa̱c, then do not start YouTube. Start YouTube when you know the benefit. Okay? Kä ŋäci dup tin bɛc bɛc tin kɔn ji̱ kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö journey dɛ ɛ journey mi bɛ juɔc pa̱ny. Ji̱kdu nɛy ti ki̱th, nɛy ti cop kɛ 400,000 ti ba guic video ni ku. Ba ji̱ kulɛ accept ɛ kɛn. Kɔ mi ci kɛ thuk ti cɛ thuɔ̱k bi company bi ji̱ accept. So company YouTube channel ku everybody ku ja allow as long as you are creating useful contents. But mi ci lɛt, ci jakä ci ji̱n consistent, thil video mi ku upload, then YouTube cɛ ji̱ bi lɛl cɛ bi nhɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ ben ya lät tin kɔn tin kua na motivate tin, duɔ̱ɔ̱p dan di YouTube channel di jɛ use kä jɛ, benefit tin kɔn ji̱ kɛ thi̱n. Go̱r ni ɣöö bi subscribe kä Nuer Online Tech Channel, kɛ ɣöö ba ji̱ bi mɛn dan cä la rɛy gua̱th bɛ cua mal a cupä kä ji̱. Kɛ ɣöö ben gua̱th ɛmɛ bɛ te mi gɔaa mi bi na ji̱ kä thi̱n mi bi ji̱ motivate kɛ ɣöö bi lät kuti kɔn lät bikɛ kulɛ carry it out. Jɛn dan go̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Duundɛ ɣöö nɛnɛ remember, mɛn di̱n jɛn lɔ̱ŋ. Ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö YouTube ɛ company mi moc na kɛ yio̱w mi ci la̱t. Company nɛmɛ lɛt ɛ gua̱thdan ca ji̱ guɔ̱r nɛɛku. Ciɛ tämɛ ta̱a̱ kɛ follower ti tɔt, ta̱a̱ kɛ subscriber ti tɔt. But mi ŋuan kɛ dee YouTube dee kɛn ɛ nhɔk. Mi cɛ 1000 subscriber cɛ jek, dee YouTube dee rɛ ŋu, dee rɛ nhɔk. Then dee company dee kɛn allow ko any video mi cɛ la rɛc, depending kä agreement dan ci nɛ agree, then dee kɛn allow ko bɛ yio̱w bɛ kɛ jek. Cäŋ lan jek ni tariff ko kua na pay kɛ viewer, the more viewer, the more revenue ti bi jek. Mi ti kɛ follower ti ŋuan kɛ guic kɛ video ni ku, then bi yio̱w tin kɔn jek bikɛ rɔ diɛ rip. But mi kui̱ nɛy ti kɔn guic kɛ channel, then bi yio̱w ku bä bikɛ rɔ diɛn woc. Let's say mi jek kɛ $1 ni tämɛ kä channel, ci channel mɛ dɔ̱diɛn kɛ wä ta̱a̱ kä channel. Then channel mi jek kɛ $1 a day, which mean that kɛ pay jek kɛ yio̱di jek kɛ $30. So kä YouTube kuɔn a pay kɛ $70 a month. Kiɛ one, sorry, $100 a month. Mi mɔ equivalent to €7. So mi ji̱ kɛ di ti diɛw jɛ dɛr ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th mɔ ti nyuur kɛ gua̱th dan ti thi̱n, lɛni ji̱n wi̱i̱ kä community bi video ni bikɛ record kɛ duɔ̱m mi gua, and then bikɛ ben upload kä YouTube. Ɛn mi lɛ di mɔ mi ti kɛ passion thi̱n ɔ, then bi Kuoth bɛ ji̱ bo̱o̱th thi̱n. But go̱rɛ kɛ nhiam ni ɣöö YouTube ɛŋu go̱rɛ mɔ jɛn ta̱a̱ dan ti thi̱n. Lam nɛ wi̱i̱ kä channel ɛmɛ bi tips kɛ tin kɔn dee run nhiam kɛ jɛ bi ka jek thi̱n. Ɛn banɛ jek kä mi dɔ̱diɛn bia te mal.